This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Kapitan de Cabaluay hace reclamo de dereliction of duty contra con el kagawad Mako Apolinario. Urban planning, the architect Palafox no hay claro siya implementa na syudad. Kondisyon del internet na syudad hasta aura hindi debe konfya. Curfew para na mga menor de edad el hindi mas ta implementa. Este porción tal lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y este es el Dateline Zamboanga. Ya se reclamo de dereliction of duty el capitán de Cabaluay Lester Siason contra con Mako Apolinario, el antes capitán y ahora kagawa de Cabaluay. El basehan del reclamo amo kay Pirmi sigun hindi tatende na sesyon na barangay si Apolinario. Yaliba si Siason con el su reklamo na DILG na konseho lokal. Yaman refer el konseho lokal con este asunto na Committee on Good Government kita enkabeza el Konsehal Jordan Evangelista. Pero yaman inhibit si Evangelista para enkabeza con el hearing del caso siendo sobrino a segundo suyo si Apolinario. El Vice Chairman del Committee, Konsehal King Umaga amo el quien el enkabeza con el caso. Urban planning, the architect Palafox no ay klaro siya implementa akin na syudad. Takil report. Ya admiti personalmente el Assistant City Administrator for Public Affairs Rodolfo Dolp Saavedra que día y mas tatarda, mas agrava el tráfico aquí na ciudad de Zamboanga este tiempo. Según con él, fuera con el manada vehículo ta aumenta na ciudad. Problema también el costumbre del mga chuper o klase del chuper que manada hindi tasig na reglamento del tráfico y otro mas. Epekto también es este del hindi klaro implementasyon del mga pasaw proyekto como el multi-million project para conducir urban planning cuando hace si architect Felino Jun Palafox iho para del ciudad. Según con Saavedra, tiene mga plano ya si Palafox que entendido era solve con el tráfico na syudad kaya gasta el gobierno lokal del pasaw administrasyon pero hindi klaro siya pwede realiza. And diatong kamino, diatong kamino, diatong main highway, do barangay road lang silhila niya. No? So, ansina ya kita, they left behind from years of not being able to do urban planning. I don't know what happened to the plan of Palafox. No? We spent millions for that plan. No, sabi yung siya, implementa ba kita no? I'm not very privy as to what is the percentage of that plan that was introduced by Sir Palafox na implementa kita. Pero if you look at the overall urban setting del Zamboanga City, we are a very narrow-roaded city. Takre sigun si Saavedra, hindi solamente un administrasyon lang, el pwede po na solusyon ko ang problema trafiko, siendo manada del mga solusyon aki, mga infrastruktura, y mga abrida del Nuevo Camino. Na presente administrasyon, tiene sigun pendiente mas o menos 40 mga road rehabilitations taase, y uno que el dale alivio con el mga motorista para pwede pasa con el embonamente camino. We have more than 48 new roads, constructions, rehabs, and openings para tiene alternatibo onde pwede pasa el di ato mga motorista hindi lang sila confined in a certain area when they go to work, when they bring their children to school, and to do their day-to-day errands and activities. So uno no, tamiraman ustedes, kami ganit na City Government of Zamboanga, tapidi kayot dispensa, kay because of the massive infrastructure, road repairs and expansions that we have in the city, of course, continua aumenta
LD aton congestion. But nisita kita abri di aton pensamiento, it is worsening igual ko sa establa. And we are admitting it na takida worse. Na juta el camino, manada sa sasakyan, abusaw pal driver, o sa kanatong society. Diba? So it has to start and begin with each and every one of us. Esperanza el tiene asigun que conduce otra vez junta el ZZTOM, grupo del mga oficial de la agencia del gobierno, quien presentamente tamira con la situación. Uno aquí, para mirar también el condición del otro problema na camino como el mga traffic lights y pone mga nuevo moderno tecnología para solve con el problema. Manada aura mga transaksyon taas el mga vivientes online ya queda pendiente por causa taper del línea de internet. Manada del mga vivientes de la ciudad el tapadese na dili trabajo y curtaw el trabajo por causa con este. Y hasta ahora hindi segunta puede poner cura con el problema. Este día lang tiene que hacer pasa aviso el PLDT que el perde 36 horas el internet por el mga razón di ila. Na otra noticia, hindi masasigun tapos sinti el mga vivientes de la ciudad que tiene que ita implementa pa con el curfew para con el mga menor de edad na ciudad. Esta ordinansa taabla que ta prohibir con el mga bata edad de 17 pa abajo sali afuera o afuera del casa legal el noche hasta madrugada. Y el barangay asigun el debe visa con este. Aparece nuay mas también taman patrolya mga oficiales del barangay na centro del pueblo este tiempo. Takre el mga barangay o mga de barangay que debe prinsipya na casa el disiplina del mga bata y no buta el responsibilidad na otro persona. El siguiente na mga noticias. Consejo Local te estudia para darle cash incentives con man maridable y alcanza el relasyon na 50 año. DepEd apela na mga mayores y estudyante con cuidado por causa na mal tiempo. Mal tiempo ta prinsipyo ya afecta con el Mindanao. DepEd el man-release cantidad de 581 millones mga tablet computers na mga high school estudyante na entero país. Este y otros noticia después de cuantos aviso. Bigger bang, bigger buy. Nothing like Dunkin' Choco Bang. Yeah! Budget-wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-wise Ayala, Budget-wise Ipil, Budget-wise Sangali, Budget-wise Santa Maria, and Budget-wise Express Guso. Budget-wise, pasok sa budget! It's Dunkin' Coffee time! Cool with an iPad! Nothing like Dunkin'! Can I take your order? Can I check out after that? Yes, ma'am. Sandwich sir, available tayo. Yung Bardata Butter, nakadalawang bestseller sa laki. Okay, sir. Super combo, isang ice optional. Mas pinda na lang, ma'am. Thank you. Alam mo ba, ang gusto ko sa body ko, yung walang halong keme. Yung nakaka-lighten, gentle, at hindi nakaka-dry. Kaya glowing ako. The right lightening for me, dapat maalaga. Walang halong keme. I choose lightening that cares. Glutasea. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get
3 premium donuts, and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Nawala na ang ubo ko. Naaagapan na rin na maging diabetic ako. Salamat sa PhilHealth Konsulta. Naaagapan ang paglala ng sakit ko. Kaya magparehistro na rin kayo. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Bigger pie, nothing like Dunkin' Choco Bang, yeah! Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Eto na, my best role yet. Ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Can't get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. It's Dunkin' Coffee time! Cool with a hyphen! Nothing like Dunkin'! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ng karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Toasted goodness. Perfectly extracted.
Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene a hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio, aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio, que da informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos aquí na Dateline Teleradio. El Consejo Local ta estudya para dale cash incentives con el man maridable que el alcanzar relasyon na 50 anyo. Aquí el report de Marifita Mayo. Ta estudya ahora el Consejo Local con el propósito ordinanza para darle cash incentive con magaman maridable que en 50 años ya casado y en buenamente el relación como man maridable. El una cantidad que incluye na propósito ordinanza para con maga golden couple amo el 10,000 de peso. Mientras ta discuti con el asunto, ya hace con este 25,000 de peso. Pero asugun con Konsehal Rogelio Valesco Hijo, raro lang tiene man maridable ta alcanza na golden anniversary. Por eso para queda este más memorable kanila, más mejor si hacía lang con el cash incentive na 50,000 de peso. Tatu pa también según el 50,000 de peso cash incentive na 50 año de aniversario. Since the title of the ordinance is golden, maybe for its rarity, maybe we can consider 50,000, Madam Chair. Yeah, because golden is, yeah, it's 50. Silver is 25. Oh. So, just a suggestion, just to be consistent with the title of our proposed edict, Madam Chair. I fully support this measure, but somehow along the line, we as councilors, we as representatives of the community should instill and support and encourage and enliven all measures that will protect, that will preserve the sacredness of a family. This is a family-centered ordinance, and this will definitely go a long way, Madam Chair. Incluido también na mga probisyon del propósito ordinanza 2022-43 amo debe uninterrupted el relasyon del man maridable y no hay sila man sa partahan dentro del 50 anyo para kwalifika con el cash incentive. El City Social Welfare and Development Office amo el ayase con el case study con el man maridable para puede determina si verdad ba que 50 anyo ya kasaw el man maridable. Tiene también provisión na propósito ordinanza que taabla aquel magaman maridable hindi legítimo residente de ciudad. Iya volve lang aquí na ciudad por el intención para puede man avail con el incentivo, debe quedaanay sila aquí na ciudad por 10 año para puede kwalifika na incentivo. Permanent residents who actually reside in Zamboanga City for at least 3 consecutive years. If you spent your 40 years in the other city but you would like to stay in Zamboanga City permanently, so basta 3 years consecutive you are here, so you can celebrate your 50 years here and you can avail the program of the city. Can we make it stricto kita poco? 3 years is 10 years? Can we make it 10 years? Yes. As the it will be on the disposal of the council, Madam Chair. Yeah, I suggest, Your Honor, that instead of 3 years, we'll make it 10 years. If they are from Pagadian City and they wanted to avail this one, they can only just stay here for 3 years. Yes. Tapos na. Let's make it 10 years. Yeah. Member President. Yeah, that's also one good point, Madam Chair. If we put there 3 years, and I am living in Ipil, sabi yun na Zamboanga tadali 25,000.
bira-bira. So I will go to Zamboanga and I will rent a house. Busca lang yung casa within that period. Completing the 3 years, then I will receive 25,000. Yeah. So I think the majority provision is correct. Yeah. We make it 10 years. Okay. Not 3 years in 3 years. Pumunta ko kay India lang man. The 3 years is only just like a term of a counselor. El consierne también di Consejal Dante Vicente amo pakimodo aquel mga hombre ya casa na 2 para 4 mujer, kaya na mga esposa el kwalifika na incentive. Y habla si Vicente, hindi imposible, siendo tiene mga religión que ta permiti el multiple marriage por el condición que capaz el hombre mantene con el di su mga esposa. Tabla na ordinanza que el primer esposa con quien ya casa el hombre amo el kwalifika na incentivo. Para na inicial implementación del propósito ordinanza, puede darle incentivo el gobierno local con 100 mga golden couple, siguiendo con el 5 millones de peso fondo que ta requirí el propósito ordinanza. El vicealcalde Josephine Pareja amo el tarimpuja con este ordinanza por el objeto para man motivate y engaña con magaman maridable para se enbuenamente con di la relasyon y familia. Pasaw yan na second reading el propósito ordinanza. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El Departamento de Educación o DepEd apela con el mga mayores y mga estudyante con cuidado firme por causa con el mal tiempo. Importante según el seguridad del mga bata y para hindi estos enferma. Debe también mga mayores sa acordan na di ilang mga anak leva payong, kapote, sombrero o mga proteksyon na kwerpo para hindi enferma. Kay por causa uso según también aura mga kalor por causa con el tiempo donde tiene mga caliente sol y bigla también takay ulan. So mga bata, si sabi magdal tiempo, liberan something to cover no para hindi kita enferma te uso el mga sinatang calor no por causa del jatong sitwasyon. So apelo kita con mga mayores también pabor mira kat el safety del jatong mga bata, especialmente ang mga bata tatravesar rio, mga dangerous area para tis no kita kay kosa man problema. Notable ahora na satellite image del Pag-asa que makargaw el mal tiempo el entero parte del Mindanao. Según na Pag-asa, kita principio otra vez afecta el southwest monsoon, también el localized thunderstorms na Mindanao. Por eso prepara otra vez el magat de Mindanao con el fuerte ulan epekto de este. También según el weak La Niña que posible el tardar liba ulan na Mindanao. Kapasa según sa liba avenida también landslides. El Department of Education el man-release cantidad de 581 milyones mga tablet computers na mga high school estudyante na entero país. Takil report ni Marites Espartero. El Departamento de Educación o DepEd el man-release a según total 581 millones de pesos cantidad para comprar mga tablet computers para na mga high school estudyante enrolled pwera na traditional basic education program. Na memorandum niya sa sali el Oficina Central del DepEd, el mga eligible para recibir tablets, ta incluhi mga estudyante ta esta na mga lugar delikaw na desastro. Mga estudyante enrolled na Open High School Program o SHP, i-Basic Literacy Program, baho na Alternative Learning System o ALS. Tambien, aquellos mga estudyante baho na accreditation, i-equivalency program na mga eskwela elementarya i-junior high school. Asegun kunal Hepe del School Governance and Operation Division o SGOD, Basilio Uy. Siguiendo na ipa este IRR pero beno asegun el objeto del programa grande ayuda ya este na mga estudyante legal el tiempo. So ya pwede kita abiso con ese no kay ay receive kita no especialmente el regional offices no will be the recipient of those tablets no para al diato mga bata no pero as of now naipakita proper guidelines no when will be the implementation of that pati si habla to el usefulness suyo grande ayuda sa con al diato mga learners especialmente no sabi kita el purpose de ese especialmente con mga eskwela akal na remote rural areas no akal prone to disaster para in the event na kita suspension of face-to-face classes pwede sa kita distance learning o most talma ADM no alternative delivery mode yaton para mga bata.
Yes, one of the items na pwede receive is mga alternative learning system tamis, no, mga informal, no, non-formal education na pwede kung nila dali grande ayuda na dila edukasyon. So we are hoping, no, the soonest implementation this step para pwede kita mira can get the most needed, no, kung gadget pwede kita dali ng mga bata. El fondo para na mga tablets taba asegun na flexible learning option funds del mencionado ahensya. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Total de 6 mga garbage bin o basurahan hecho de hierro el Yapone na kwantos mga lugar alin na Santa Catalina para onde buta mga basura mga residentes. Ese sigun un manera para na limpieza na menciono barrio. Sitako na uno el barrio de Santa Catalina el taman problema por causa donde el mga basura tabuta el mga residentes como na kantoy camino. Asigun el Coronel Kapitan Joseph Daniel Evangelista, ya busca manera para continuar limpieza ng subaryo por medio de mandapone mga garbage bins. Talama kami con ese garbage bin pero medyo grande ele. Ya así kita, there are 6 garbage bins. Estaba aquí donde na Sulpicio, na mga strategic areas, aquí na Santa Catalina, na Phoenix, na Lustre, también na Seidel Chapel, siguro pwede man tumira. Para el mga vecinos de aton, tiene sila lugar donde buta solamente el mga basura, hindi ba bang kalayatan, onde lang buta. We are doing our best test. Maskin uno lang el garbage truck. Kay malo aquel si garbage truck habla si Mayor Isuzu China, malo ya también del Santa Catalina, ha. Tapi di kita gracias otra vez con Mayor Jan, kay tadali le instruction na OCNR, na City Engineers Office, dali presta truck na mga barangay para ayuda sa kaba el mga basura na mga kadaikwalan barangay. Yes, ma'am. Sandwich sir, available tayo. Yung barkada butter, dalawang bestseller sila. Ano sir? Super combo. Isang ice coffee ice. Mas pinda na lang ma'am, thank you. Bigger bang, bigger bang. Nothing like Dunkin' Choco Bang. Yeah! It's Dunkin' Coffee time! Cool with an iPad! Nothing like Dunkin'! Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available
Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Kulang na yung pensyon ni Lolo. May dagdag pa kaya yan? Tropa, paano ba magkaroon ng pensyon? Yung interest sa SSS at GSIS, pwede kayang mas mababa. 10 years na akong teacher. May makukuha na kaya akong pensyon? Para bawat tanong, may sagot. Para isulong ang kapakanan at karapatan ng mga miyembro at pensyonado ng SSS at GSIS. Para sa mas malakas at matibay na pension system. SSS GSIS Pensionado Party List. Bawat Pilipino dapat pensyonado. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Bigger bang, bigger buy. Nothing like Dunkin' Choco Bang. Yeah! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ng karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Yakomenda el gobierno local por medio del City Administrator's Office con Eusebio Montefalcon, 58 años, residente de Sinunok, después de volver con el 150,000 de pesos del dueño si Jaime Bernardo, 60 años, residente de Labuan. El 150,000 amo el separation pay de Bernardo que recibí desde su employer después man retiro como un bus driver del DBL Transportation Company. Kaya yakay con Bernardo cuantos minuto lang desde ya sa KL con el SEN. Contenido el SEN na un pink pouch si Montefalcon el quien ya puede con encontrar na camino del Baliwasan mientras maneja con el su tricycle.
Ia pwede capturan la CCTV del Barangay Baliwason con Montefalcon tapi pina con el pouch. Ia pwede también captura la CCTV con el plate number del su vehículo. El City Hall ia felicita con el devolvida del SEN desde el Montefalcon para con Bernardo. Mga residente de Santa Catalina ta sufri na agwa hindi ta seka na kamino. Takil report di Marites Espartero. Este el calle na lustre boundary de Santa Catalina y Santa Barbara, maagwa el camino, tiene mal olor y color pusali. Hindi pwede evita cuantos mga vivientes sa esta na lugar ta reklamaya por causa largos tiempo y asegun ese problema na lugar hasta este matiempo no hay ni cambio. Do swimming pool a camino ni hindi na mas taseka el agua. Makamiedo pa asegun por causa tiene este mal olor, no vaya el imperma pa asegun mga residente. Asegun kon Senyor Amil Hamdia Abdullah, malisud el di ila sitwasyon kada vez na subi el agua na kamino, itiene mga vehikulo tapasa, ta entra agua di la casa kay nakantoy kamino lang este. Naiman asegun sila kosa pwede ase, makamiedo tamin asegun el di ila linya de agua, el kontamina por causa kon na sitwasyon na lugar. Bueno lang asegun kay takumpra sila agua bibir na water refilling station. Matagal na yun ang hirap namin. Lalo na kung malaki ang tubig, tumataas yan. Ang mga tao yan dumadaan doon, palagi yan natutumba doon. Problema. Pero wala kami magawa. Naghintay na lang kami sa wala. Dati pa yan sinabi ng barangay, saan barangay, 2 barangay man dito sa amin, sa Santa Barbara at sa Lustre. Ang sabi niya, wala, sige, mag-report kami doon sa kanila, ayusin yan, hintayin natin. Hanggang ngayon wala. Mag-test na lang kami. Ngayong tubig natin ininom? Yung ininom namin, nagbibili kami sa kuwan, nagbibili kami sa mineral. Matagal na yan, hindi kami mag-inom doon. Pero basta ang problema lang namin, yung tubig, yung malaki ang kuwan. Lalo na kung ulan, kung mag-ulan yan, tumaas ng tubig, yung tubig, pagdaan ng truck, yung tubig, yung sa likod niya, papasok yan doon hanggang doon sa loob. Ang gusto namin, malinis, baka tulad ng ibang kuwan, ibang barangay. Sa amin, ang sa barangay, por cuantos años se asegun ta padece mga residentes na lugar. Mezclao yan lodo el agua. Mandadata usa con el calle. Debe poner también kanila atensyon al gobierno. Siguiendo ta padece sila na lugar, siguiendo ta kilang este na sentro del pueblo. Asegun con Senyor Yasser Abdullah. Matagal na, hirap kami. Ang tagal-tagal na yan. Year na. Taon nang binilang. Oo. Kailangan yung yung kombe yung mano sa city, yun ang dalhin dito para maalis to yung namin noon Oo, mano talaga, tingnan mo. Mano yan talaga, kailangan ipayos na ba na sa yung sa city na. Kasi ang dito parang walang action ba ang dito. Hanggang dito yan ang tubig. Totoo, hanggang dito yung ulan malakas hanggang dito. Ito sa tingin niyo nakakasama sa... Oo, siyempre, itim na yan. Putik na yan. Masama bata, magkaroon ng sakit. Pati mamatanda. Oo, matatanda. Lahat ng mapektuhan, magkasakit ba? Hindi sila, sa city pa naman ito. Ilan layo lang sa City Hall, ang lapit-lapit, hindi nila nakikita. Araw-araw lang daming dumadaan. Trabahante, estudyante, lahat ng tao dumadaan dito. Hindi nila ayusin. Mientras tanto, admitido el Barrio Capitan del Santa Catalina Jordan Evangelista, ya duray asegun el problema, ya tiene asegun desagüe na 3ZR, pero alin na lugar ni hindi taseka. Pero mga tiempo, ya alokaya grande fondo el gobierno local para poder asegun compone con ese mohoso calle desde Lustre para Santa Barbara. Deberá sanse test, cuánto año ya, hindi lang siguro 20 año allí, kenya administrasyon, ya pasa, que nacional, que local, ya pasa, no hay got improvements el Lustre, ese baha allí, establa kami swimming pool. Maski niya asya nuevo drainage after the Zamboanga siege, el C3R, no hay pa siyempre man improve ang sitwasyon. Ara, tapidi kita gracias po del administrasyon del honorable alcalde kay ay ponaya sila incluhi na budget del city for 2025
grande amount para hacia Punese, once and for all. Componea Punese es el inalustre going to Santa Barbara, exiting to Santa Barbara. Ya dale garantía el barrio Kapitan que prosigya el proyecto si puede acabar el bidding temprano. Posible el principio con el proyecto na otro año, siguiendo ya incluía con ese segunda budget del ciudad na año 2025. Tess Espartero, Dateline, Zamboanga. Persona yarindi na pulis después estella planta pusil con el un reclamante alin nagiwan anoche. Alas 11 pasada del noche ya anda na Daisy Road nagiwan el untal Raclawi Jaminilo para cobra debe pero ya tiene sila caliente argumento con el reclamante. Si Jaminillo ya hala con su fusil y ya planta con el reclamante y escapa el reclamante y la pulis y busca con esta persona. Alas 12 pasada del madrugada ya rindi el sospechado na Station 6 at 1 iya man turn over con el su Airsoft Glock 17 na investigador iya leva con ele para na Station 5 Divisoria. Hindi natin sa aga ya abla el pulis kaya reglaya lang sila kung nalila problema hindi iya man file kaso el reklamante. Mucho caso de incest rape ta sucede na syudad. Takil report di Emil Tuban. Mas alto el caso del rape del 2023 comparando ahora, pero makaalarma kay mas mucho del sospecho mga miyembro del pamilya, el talama sila incest-related rape. Na-report del mga police station bajo na Zamboanga City Police Office, mas manada del caso ya sucede adentro del Dila, residencia del biktima. Del año 2023 alcanza na 193 casos de rape, mas bajo comparando este año talilang na 95 reportado kaso. Iya po di al pulis con este investiga. Ay, hindi po. Bumaba po siya. Basically, it's more, it has gone down. Malaki po yung binaba niya this year. But yun nga po yung sinasabi ko kanina na I don't want to compare yung last year at ngayon. Last year po is 193 ang na-report na cases. Of those 193 naman po, wala pong under investigation. Lahat po na-solve kayo. Na-file po yung case, na-clear po yung all 193 cases. This year po, 95. So, malaki po yung ibinaba. But as I have said, one rape is too many. Kahit po one lang yung case natin, para 193 pa rin po yun. El Zamboanga City Police Office na kundusi el Prevention and Education Programs, iya koordina con el mga eskwela, ikundusi symposium para pwede con el mga bata eduka, ikumbinsi con el mga yakada biktima para abisa na otoridad, inumas tiene miedo. Na-record del pulis el mga edad del biktima talina 12 anyos para 17 y tiene también aquí 14 anyos bata hombre. El polisya koordina también con el mga barangay para pwede ayuda con el pulis na diila kampanya. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El pulisya envía notice letter con el mga dueño del 5 mga fusil alina area of responsibility del Station 1 Vitali. El Station 1 Vitali ella envía con este mga karta con el mga yaman expired ya lisensya del mga armas or que debe man-renew sila para hindi enfrentar problema. Siyempre pa naman renew kung di ila LTOF o license to own and possess firearms. También firearms license para kanila man file kaso illegal possession of firearms. El pulis naman problema con este mga dueño del fusil kay no pwede mas kanila enkontra kaya cambia lugar onde yakida y tiene destos yakabaya muri. Los demás kaya no hay más pwede enkontrasen para man-renew kung di ila lisensya del fusil. Ya depositaan ay na maserkano estasyon de pulis. Tiene también, mientras tanto, tiene mga persona herido mientras di ilang motorsiklo yaman ipit na aksidente na un container van alin na baliwasan ayer. Akil detalles na report di Emil Tuban. 2 personas sostene herida na cuerpo y 3 mga bihikulo atene destrozo después el port de Puterban Sangana Overpass alina Trade School na Artelim Boulevard ayer mediodía. Nakore sale na pantalan para nabaliwasan este 40-footer truck kaya man niya si Dionisio ang hagkinit ikwando liga akin na lugar yaman sangit el van na overpass iya kay este encima del 2 motorsiklo ikon el Toyota Revo. El super del 2 motorsiklo no ay ko sa pasanada kanila pero el 2 persona tamunta na Revo iya tene mga irida na kwerpo iya liba kanila ang ambulansya na ospital. El management del truck iya el mga yakada biktima
Iya tiene konfrontasyon alina Police Station 11. Iya puede arregla imprenta del investigador. Iya puede sila manda arregla con el destrozo del tiila mga bihikulo. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Buenas noches. Taki al diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible pa siempre experiencia el mal efecto del mal tiempo causa del habagat. Na Mindanao concentrado ahora el habagat y grande mal tiempo que te afecta con el Mindanao. El experiencia también mal tiempo el entero Zamboanga Peninsula. Amo es el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Lura Tabla, el tiempo sin descanso, el cambio. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang ma'am, thank you. It's Dunkin' Coffee time! Cool with a hyphen! Nothing like Dunkin'! Esta noche na di aton storya tadali mira ke modo de ningas kugon el di aton otoridad asa na mga barangay na implementasyon del curfew na mga menor de edad. Tiene limitación el mga bata llegar el noche donde debe a las 10 del noche no hay masila na mga camino y debe estar na adentro casa y na poder del ilang mayores y guardian. Este para poner lejos con el mga bata y jóvenes na algún peligro llegar el noche. Kita acorda, tiene mga suceso de trouble, rumble, asa robo envuelto mga menor de edad. Por eso el curfew tamanda kanila que esta na casa ligar el noche en vez sale afuera na camino. Pero este esfuerzo el hindi mas tapos de implementar la autoridad asa mga tanod y oficiales del barangay. Yan mga bata alas 11 del noche pero bien alboroto pa afuera del camino que asa mga vecinos ta reklamaya. Yan mga bata tali también taman drag racing pero no hay quien takuhi o abirigwa kanila. Sa LA, hindi fiel na implementasyon. Mismo mga bata, tapo de lang re kanato nakara. Konfiansa sila, viola, siendo nuay kien takuhi. Umugato pati raton lang tambien sa sila, si nuay kien takuhi, nuay sa sila, si Chene kien takuhi, nuay sila na kamino. Pero sinota sila, silential autoridad, tali sila puwera na di ila magamal trabaho. Acorda, ese esfuerzo hindi lang trabaho del pulis y barangay. Grande responsibilidad aquí del mayores para guía con el ila mag-anak. Si Jenna mga menor de edad tabiola con el curfew con el mayores detene na karcel para sinti que seryoso el autoridad con ese curfew na syudad. Mga bisinos, un poco de komentaryo lang para kina cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para esta noche, agosto 29, 2024. En calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna Tabla, muchas gracias. Hasta na siguiente mga noticias.
The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.